Ka enne omanikud on tavaliselt keerulises situatsioonis, kui asuvad autot vahetama, kuna ainus tee paremuse poole on olnud uuem Cayenne. Nüüd on saanud aga valmis uuendatud Cayenne, mis on Porsche sõnul kogu nende ajaloo mahukaim värskendus. Sellel värskendatud Cayennil on nii palju muudatusi, et ei teagi kohe, kust pihta hakata, aga proovime siit nina osas siis pihta hakata. Esiteks kapott on uus, tiivad on laiemad ja kaitserauval on nüüd suuremad õhuavad, et see auto näeks siis palju jõulisem ja uhkem välja. Järgmiseks LED matriks tuled on juba standardis, aga lisaraha eest on võimalik saada veel HD matrikseid, millel on üle 32 000 piksli ja näitavad üle 600 meetri. Seega peaks olema pimedas päris hea sõita. Uued on ka rattad. Rattad on nüüd suurema diameetriga, et siis oleks mugavam sõita ja seda mugavust on eriti palju just tunda tavalise kerega Cayennil. Coupe on ikkagi endiselt sportlikum. Ja siis pidurid on ka uued. Nimelt siis Cayenne S-il ja hübriidil on elektriline pidurivõimendi. Et siis esimesel oleks võimalikult täpsed ja võimekad pidurid ja loomulikult pidurikettad on ka S-il suuremad. Aga hübriidil on seda elektrilist pidurivõimendit sellepärast vaja, et siis piduripedaali tunnetus oleks lineaarsem. Ka standardvedrustus on uus, see metallvedrustus, millel on kaks kolbi adaptiivsel amortisaatoril ja see on vajalik sellepärast, et siis auto kerekaldumist paremini kontrollida. Ja teine asi on see, mida juht siis tunneb, on standard kui ka sportresiimi vahel olev erinevus, et sa tunned seda päris hästi. Lisarahaest on võimalik saada ka õhkvedrustust ja aktiivseid stabilisaatorivardaid, mis muudavad Cayenne'i sõiduomadust nii palju, et kohati tekib tunne, nagu painutatakse füüsikareegleide. Uus on ka vahekast, mis siis suunab veel kiiremini, veel efektiivsemalt veojõudu. Lisarahaest saab ka neljaratta pööramist, et siis just kui muuta seda autot krapsakamaks ja väiksemaks. Ja tagaosa muudatused on kõige suuremad just tavalise kerega Cayennil. Nimelt on siis numbrimärk kolinud siit luugi pealt alla, nii nagu Coupe mudelil. Loomulikult on ka kaitseraudu uuse. Ja tagatuled on veel igatpidi 3D-efektiga jättes mulje, nagu see Porsche kirisin lihtsalt hõljuks. Ja lisaks on ka veel personaliseeritud valikuid veel suuremaks muudetud. Nimelt siis Coupe kerele on võimalik saada erinevaid sportpakette, mis selle auto kaalu 33 kilogrammi langetavad. Ja siis erinevad disaini, värvi ja veljepaketid on nii laialdased, et iga üks peaks leidma endale sobiliku valiku. Ja ka Cayenne S-il on väga suur oluline muudatus. Nimelt ei ole enam mootoriruumis 2,9 liitrine V6 mootor, vaid sellel on 4 liitrine topeltturboga V8 mootor. Ja... aga GT? Just, halb uudis ka. Nimelt GT mudelit enam Euroopasse ei pakuta, kuna väidetavalt see pidavad nii palju keskkonda saastama. Selle Cayenne'i kapoti all on 2,9 liitrine V6, mis arendab 260 kW ja 500 Nm. Käigukastiks on 8-käiguline klassikaline automaatkast ja veoskeemiks muutuva jaotusega nelikvedu, mis töötab tagasilla kasuks. Ka selle baasmudeli roolis ei tasu häbi tunda, sest tega see V6 ei ole sugugi lahja mootor. See kiirendab 0-100 täiesti mõistlikult 5,7 sekundiga. Ja see, kuidas see Cayenne sõidab, see on minu arvates alati olnud muljet avaldav. Ma olen kõigile öelnud, et kui sa tahad endale linnatsiipi, mis sõidab väga hästi, siis sul ei olegi muud valida kui Cayenne. Ja see auto tõestab seda täpselt samamoodi edasi. Ja Cayenne'i ei saa võrrelda ainult teiste sportlike kupeetsiipidega või siis lihtsalt sportlike tsiipidega. Seda saab võrrelda isegi tänapäeval juba näiteks mõne kiire BMW 5. seeria või kiire Audi A6-ega, sellepärast, et kaaluvahet enam tunda ei ole. Ja see, kuidas Porsche on suutnud selle auto õhkvedrustuse tööle panna, see on lihtsalt uskumatu. Ei mingit kerekaldumist, jätab kergema auto mulje. Auto reageerib kurvides suurepäraselt, pidamist
vist on küll, aga roolitunnetus on ka väga hea sportautole kohane. Korralikud pidurid, hästi kiire, klassikaline kaheksane kaste. See on täitsa uskumatu, kuidas Porsche on suutnud selle ka kiiresti käima panna. Vajadusel on see hästi sujuv ja pehme ja kui see Sport Plus asendi sisse lülitad, siis on need käiguvahetused niisugused kiired ja kerge jõngsatusega, et emotsiooni lisada. Küll aga tõesti jääb natukene selle V6 häälest vajaka, aga samas ka NS teeb selle kuhjaga tasa. Ma käisin selle V8-ga sõitmas, see on tõesti ratastel rakette. Ka kupeekerega linnasiip võib olla praktiline. Cayenne kupe pagasiruumi mahuks öeldakse 625 liitrit, ehk siis paarkümmend liitrit vähem kui GLE kupeel, aga samas 40 liitrit rohkem kui X6-l. Ja kui sa tahad asju siia ära peita, siis selle katte all on väga palju ruumi ja vajadusel saad ka seljatoed alla klappida 40-20-40 suhtes. Ja muidugi hea asi on ka see, et see mütsiriiul sõidab iseenesest eest ära. Ka siin tagaistmel on tegelikult vägagi palju ruumi ja sa tunned ennast üsna mugavalt. Erinevalt tavalise kerega Cayennist ei ole võimalik siin istmeid edasi tagasi nihutada. Küll aga saad samamoodi seljatoe nurka reguleerida. Käetugi on ka olemas, aga topsi hoidjad on täpselt keset käetuge ja need ei ole just kõige mugavamalt paigutatud. Aga 1,82 m pikk inimene tunneb ennast siin väga mugavalt. Põlveruumi on küll aga, pearuumi on küll aga, jalad saab esimese istme alla lükata, sul on olemas oma kliimapaneel, istmesoojendused ja isegi kui tahad turvatooli siia paigaldada, siis selle jaoks on ka olemas kaks Isofixi kinnitust. Kui Porschel on ennem olnud tavaks ehitada ja disainida kõik oma autod 911 ümber, siis siin on mindud teisteed ja kogu auto sisemus on ehitatud Taycani ümber. Ehk siis see armatuurlaud on väga sarnane Taycanile. Siin nina ees on digitaalne näidikute paneel, mis on ka täpselt samasugune nagu Taycanil välja arvatud see, et siin ääres ei ole enam ühtegi puutetundlikut nuppu. Ja natukene harjumatu on see, et siin näidikute paneeli peal ei ole sellist mütsi, mis siis varjaks seda näidikute paneeli, aga sellega harjub ära. Järgmine väga tähtis uuendus Porsche jaoks on see, et käivitamiseks on nüüd nupp ja see on esmakordselt Porschel sisepõlemismootoriga autole. Ja eriti uhke ollakse veel selle üle, et siin on uus juhtmevaba laadija, mis on jahutusega ja tänu sellele siis laeb 15 wattiga ehk siis võimsamalt. Kõik ekraanid on väga selge pildiga, hästi lihtne kasutada ja siin all on ka füüsiline nuppe. Ja järgmiseks on käigukank kolinud armatuurlaua peale ja see on ka jälle täpselt samasugune nagu Taycanil. Ja tänu sellele on siia alla tekkinud rohkem ruumi ja teiseks on siin füüsiliste nuppudega kliimapaneel. Ehk siis need nupud, mis on enamasti vajalikud, on füüsilised, teised on puutetundlikud. Ja kui sa tahad, siis on veel võimalik kõrvalisto ja nina ette osta üks ekraan, mis on selline, et sa siit juhi koha pealt seda ei näe, kuna see on polariseeritud klaasiga. Aga kõrvalisto ja näeb seda väga hästi ja saab äppi kaudu siis sõidujal striimida näiteks mõnda videot või filmi vaadata. Materjalid on enamasti viisak. Kõik visuaalselt äge ja nahaga kaetud, aga kui ma nüüd hästi kriitiline olen, siis näiteks ukse peal see ukselink, see võiks olla palju viisakamast materjalist. See on plastmassist, aga see on selline asi, mida sa iga kord katsud ja tahaks, et sellise hinnaga auto puhul oleks uhkem. Ja täpselt samamoodi need ventilatsiooniavad võiksid visuaalselt uhkemate materjalidega olla, nagu ka see hõbedane liiste. Istmete valikuid on kaks tükki, on sportistmed ja sellised komfortistmed. Komfortistmed on võib-olla paremad sellistele inimestele, kes on suuremad, aga nendel komfortistmetel ei ole väga suurte külgtuge. Seega tegelikult minu arvates on need sportistmed palju mugavamad. Ka rahulikult sõites on Cayenne mugav auto, see on vaikne ja kui sa tavarežiimis sõidad, siis parajalt pehme. Keskmiseks kütusekuluks lubab tootja 10,9-12,1 ja mina sain oma tavapärasel sõidul 11,3 liitrit sajale. Ka erinevad sõidu- ja ohutusabilised on palju võimekamaks muutunud ja tagavad sulle palju ohutuma ja mugavama sõitmise. Välja arvatud nüüd üks regulatsioonidega kaasnev
kiiruse teavitus, mis pidevalt on vaikimisi aktiivne ja heli kannab märku. Õnneks on Porschel siin rooli peal üks nuppe, mida on võimalik laialdaselt konfigureerida ja mina panin selle vaigistamise selle nuppu alla, nii et vaid auto käima võetud seda nuppu ja korras ükski asi enam ei pinise ja plänise. Isenesest hästi mugav, aga kahjuks sellest tüütust lahendusest muud moodi lahti ei saa. Ka enni baasinnaks on 89 000 eurot ja kupe puhul tuleb 4000 eurot rohkem maksta. Ja mis minu jaoks oli üllatus, on see, et Mercedes-Benz GLE kupe kui ka X6 on kallimad kui ka enne. Ja kui sa tahad sellist mõistlikult varustatud ka enn kupeed, siis sa pead arvestama umbes 119 000 euroga. Uuendatud Cayenne pakub endiselt muljet avaldavaid ja naudingut pakkuvaid sõiduelamusi, kuid hästi kriitiliselt võttes võiksid mõned materjalid autosalongis olla uhkemad.